Thuphon bung 13 sunga sahem nina chungchang thu le ni nununga vannoi leiset kicheina dinga sapten showdown ati uve na. Last fighting a hi ipi, vannoi leiset boina hi ipi hiding ham ti hi neokhat isei diu ahin. Bible choi ho, Bible nei hon, Thuphon bung 13 hi kiphodoh un lang, ready san um uvin lang. Hiche in seina sung seuva hi neokhat khat in kanmat jou kei diu ahin. Sahem melchihna chungchang neokhat in min phah diu ahivanga, abon cheh a sei chet chai a, achen chai a seina man chu in phat inei lou diu ahin. Aban le, tulai a mi tamtah hetthem lou number 666 kimuna Bible chang ahi na. Hiche chungchang thu hi kahin sei ding ahi. Thubul ding hin thil ni hin sei inge. Khatna chu ipi ham tile, Thuphon sung hi vet teng ahile na, ni nununga phat kicheina ahi, vannoi leiset mi jouse hi mohor kinam soh kei. Nang jong, kei jong, alen aneo, Christian le Christian lou, Muslim, Hindu ho jong, mi jouse hi mohor kinam ding ti chu. Ahile hiche mohor chu itobang mohor hidam tile, nia kikhen chu. Mi jouse hi, mi chonpha ho jong mohor kinam, mi chonpha lou ho jong mohor kinam. Hitia chu vannoi leiset hi nia hung kikhen ding ti chu. Khat chu Pathen melchihna nei ding tah chu. Khat chu sahem melchihna nei ding tah chu. Aban teng le, hiche ahung lhun teng le chun vannoi leiset kicheina dinga showdown, last fighting a, last show na, a dinga ihin mu thei u. Mi jouse boina ding issue alen pen chu lhagao lama ahin, ipi hung hidam tile Pathen hou chungchang hi ti chu. Mi jouse hin Third World War ahung umin, nuclear war ahung umin, vannoi leiset akichai dem, ipi ti dem, mi alungboi chu. Tunia isei bang uva chu, mi tamtah in Middle East a ipi hung soh dem na. Ahilou le, Jerusalem a ipi hung lhung dem ti ho hi lang khu avetna chu. Avet khel u chu. Pathen thusei hon chu, Christian tamtah in chu avet khel u chu. A center issue, mi vannoi leiset hung boina ding chu world war hilou. Oh, nuclear thu hilou. Jerusalem hung kitundoh thu ding hilou. Hou chungchang thu hi ti chu. Ajeh chu Revelation sung hi sim leu chun worship kiti hou, ihou, Pathen ihou pau hi vel ijat ham kimin phah chu. Hiche lah a chu Revelation bung 13 hi sim leu chun vel ijat ham khat kimin phah kit chu. Hou chungchang thu. Ajo tile in sim diu ahi na. Sim leu chun hou, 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 worship, worship, worship thu hung hi ve ta. Hou chungchang thu hung hi ding ahi, ti hi imu uvin ahi. Hia chu thu makai tabanga, athubul tabanga kahin sei hin. Tuin Bible nei hon, Bible chang in kiphodoh in lang, Bible chu nasim u hite. Revelation bung 13, chang 1na chun, patna chu isim a hile. Hin sim pan tange, Thuphon bung 13, chang 1na. Chutia keiman twikhanglen nel dil a kadin chun, twikhanglen a kona sahem khat ahung kipatdoh kamui. Ama chu aki 10 ahin, alu sagi ahi. Aki hoa chun lallukhuh 10 aume. Chule alu hoa chun Pathen taitomna min ho aume, atin ahi. Chang 1na chu, hia nave ta diu te. Oh, hichea twikhanglen iti chu ipi seina ham eihon hetauve. Twikhanglen chu ipi vetsah hita? Mipi. Twikhanglen a hung kipatdoh tile, twikhanglen a kona hung kondoh. Hung khanglen tina ahi. Twikhanglen chun vannoi leiset a mipi tamtah kititna mun. Masang laiya chu civilization, mipi kititna mun hoa kona hung khanglen ahi ti. Ahile, sahem chun ipi avetsah hitai? Gam avetsah ahi. Gam, ahilou le lenggam. Gam khat hung doh in, mipi kititna lah civilization lentah khat a kona hung doh, hung kipatdoh, hung lendoh, hung khanglen khat kamui, atina ahi. Hichu chun ipi nei ati ham, aki 10 anei e ti chu. Alu sagi ahin, aki hoa chun lallukhuh 10 aume. Chu hi ipi seina ham tia ahile, hiche sahem hi English word chu vetna ahile beast ati chu, singular. Sahem ho ati lou, sahem khat ati chu. Na, sahem tamtah kisei na khat ahi a chu, sahem khat ahile lenggam ijat ti den tina ham. Sahem khat ahile lenggam khat tina chu na. Hijeh a chu, eiho lah a, prophecy ta asun jong um tho hin. Ahinle ho ka, amahon alena uva kangai khat chu, kajah khat chu ipi ham tile, chang 1na sahem kisei hi tamtah aledoh chu. Ahivanga Bible chu vetna le sahem khat. Oh, hia chu sahem khat ahin, ama hin aki 10 anei ati chu. Aki 10, lallukhuh 10. Bible a aki ti teng le leng kiseina ahi na. Lenggam ahilou le leng kiseina hi kit ahi a. Hiche ki ahilou le sahem kiti hon Lallukhuh, crown, anei e kiti teng le ipi seina, leng tina chu ong. E ti mama. Anjo teng le khun, sahem uma ahivanga lenglukhuh anei lou di chu. Chuchu akikhehna na, ihet diuva chu kahin sei hi. Hiche koi lenggam kiseina ham tia ahile, Roman lenggam kiseina chu. Rome te lenggam kiseina ahin, Rome hin stage li nei chu. Ahung khanletna hi, pagan ati Pathen helou lai Rome ho ahin, aban tile divided Rome. Divided Rome chu lenggam ijat kisoh uva. Daniel bung 2 langa isim uva chu lenggam 10, ijat chu lu 10, ki 10 anei chu. Hiche lenggam khat chu. Ahile, alu sagi ho chun ipi avetsah kit tam tia ahile, abana chu sim leu chun ihin hetthem diu. Alu sagi ho chun ipi ahin seina hikit ham tia ahile, hiche lenggam ahung kondohna, a process na, ahung kondohna, agoma, ajeh chu ako khat amei jeh a chu asei hi. Anina chu, chang 2na chu sim leu chun. Hiche sahem kamu chu, chang 2na. Hiche sahem kamu chu, lutnu toh abangin ti chu. Amel chu lutnu toh abangin, akeng ho chu koi toh kilou e tia, vompi toh kilouvin, chule akam chu koi kam toh kilou e tia, keipi toh abange. Chule dragon chun athahat le alaltouna chule athuneina chungnung ama chu apetan ahi ti chu. Ahile, hiche hin ipi seina kit tam tile, hiche hin ve leu chun. Ipi ka, hoilai kampao toh kilouva, Bible kampao hi a, hoilai a, hiche tabang lim u kimuna namu uva. Daniel bung 7. Hiche lai hin ve leu chun, anal tah khat, akidang tah khat chu. Hiche hi koi masa a, lutnu masa chu na, abana koi, vompi, abana chu ipi ham, keipi. Daniel bung 7 a chu ipi masa a. Keipi masa a, abana vompi a, abana lutnu chu na. Akale a hung chu na. Ipi jeh ham. Simple. Daniel in ahung lhung ding thu asei a chu, ahin, ahung lhung ding chu avetna hile, ama phat lai chu Babylon um chu na. Babylon um a, Babylon jou a chu ipi hung a, Medo Persia. Medo Persia jou a chu ipi hung a, Greece hung chu. Hiche hi jeh a chu, ahin mavetna hile, hitia chu aban bana ahin mu a. John khang a vang chu, dragon khang a chu um ahi a chu na. Ahin le vetna le ipi mu a. Anung vet, na, anung vetna le chun ipi ahin mu masat na. Lutnu masa, vompi, ban le, keipi, hung hi kit chu. Hethem tauva. Hijeh a chu, ipi ako nom lou ham tile, hiche hi, hiche gaothu hi, Daniel bung 7 review tabang hi chu. Chule akimatna um ba chu avetsah ahi. Hijeh a chu hiche lenggam chu, ahung kisahdohna, ahung kondohna chu, alenggam aban bana ahung kondohna chu, hiche chu ahin tahlangin, dragon chun thaneina ape ti chu. Ahile, dragon in thaneina ape kiti hi, Rome chu hita chu, hiche lenggam hi na, Rome hi ja, kasei bang chu, Rome chu four stage um chu. Rome lenggam a hi, hoiche lenggam pen, amasapa ham, anina pa ham, athumna pa ham, alina pa ham, ti ihin het theina diuva chu, ivetna le, dragon chu koi hung hitam tile, hiche, pagan Rome na, Pathen helou lai Rome lenggam chu ana hi chu. Ipi ti het thei uvam tia ahile, Revelation bung 12 a chu, hiche dragon chun, numeinu oi sunga kona hung penglha ding naosen vallhum ding angah e ti chu na. Hiche chu koi ham. Rome lenggam chu ahi a. Ahile, Rome lenggam a lengvaipo chu koi ham. Herod chu na, thilphat lai a chu. Naosen vallhum dinga go chu. Vallhum ding ti chu ipi tina ham. Tha dinga ana go chu. Rome lenggam, Herod lenggam, Herod lal lai. Herod lenggam, Herod in vaipoh lai a chu Rome chu Christian hitam? Hilou pi na. Ahile, lenggam chu kihom khan tam? Kihom khan lou lai na. Hijeh a chu ihin vetna hile, hiche lenggam laltouna hin pe chu dragon chu ahi tia le Rome in. Hiche lenggam chu thaneina ahin pe ahi, atina chu. Alhangpi a chu dragon iti dinga le Bible chun Satan ati chu. Satan in na atoh teng le koi amanchah a? Mihem amanchah. Ama in ma ahin manchah nom dehset ho chu political power hin choi ho. Lenggam thaneina hin tuh ho, leng ho, alen alal ho, ahin tu, ahin manchah nom ji chu na. Hichu Bible a imu dungjuia isei u ahin, tuhin veleu chun, hiche lenggam chu ipi lenggam mong mong chet chu ahitadem ti chu ihin vet vetna hile, Rome in isei banga chu, akihom khen chu ham, akihom khen chu hile lenggam 10 hiding tana, hichu hithei kit talou. Ahile, akihop khen masanga Rome chu ham, iti ahile, hikit lou. Ajeh chu ama chu dragon ati ta chu na. Dragon in vaihopna ape chu. Ahile, first stage a hi, Pathen houlou lai Rome chu khat hi chu. Na, hitilai kisei sahem jong hi khat chu. Ahivang ama hi theilou chu. Kasei dan chun hethem uva. Hin sa sei kit nge. Rome lenggam hi stage li a um ahi a. Khat chu Pathen ahet masang, Pathen non-Christian Rome, pagan tiu na. Pathen houlou lai. Aban teng le divided Rome. Divided Rome chu ipi ipi ham iti ta. Lenggam som ho chu. Alemanni, Burgundians, Suevi ti ho na. Lenggam som hung keh chu. Hia chu, amasapen a hi Rome um a, abana lenggam som a ahung kehna um a. Aban teng le, hiche a lenggam som ho a kona chu khat hung doh chu. Bible in, little horn ati. Kineo. Aban teng le, hiche kineo chu, Revelation bung 13 a in mu diu chu. Ahung damdoh kit ne, ati pa, hiche lenggam li chu chu. Oh. Hethem tauva? Hiche a chu, Dragon chu amasapen Rome, pagan Rome chu ahi ta le, divided Rome chu lenggam som soh ta chu. Hia chu lai hi lenggam khat kiseina hia chu chu hithei talou. Lai a lenggam som ho hung kiminphatna chu ahung konna, na, akilingna pa chu ahung an minpha hia. Ahivang sahem khat ahi a chu hoiche pen chu hung hi tam tile, chulai a little horn chu hung kitoh chat ta chu. Ipi ti hetthei uva, aban chu isim a hile, ahina ho jouse ahin seidoh ta chu. Sim pan u te, abana chun, chujou chun keiman kamui. Hiche lenggam chu thaneina chungnung pen apetai ti chu. Chujou chun keiman kamui, chang thumnan o. Chuche alu ho lah a khat chu thihel a kisat lheh lheh ahi. Ahin thihel a akisatna chu akiledoh ahitai. Chule vannoi pumpin kidangin amuvin ajui tauve. Chule sahem chu thaneina apeh jeh chun mihon dragon chu ahouvun, hou, chungchang hung ta chu. Ahouvun. Hiche sahem tobang koi ham? Koi ham ama toh kisat thei dinga atiuvin ahi. Wow. Kavetna hile alu ho lah a khat thihel a kisat e ti chu. Ahile, hiche Rome lenggam a thihel a kisat, athaneina hung kisat lha chu koi lenggam ham tile, Christian a hung lut papacy. Hung kitoh chat ta chu, history a in vet le na. Hia chu hiche lenggam papacy hi thanei tah a Bible in phat khat, phat keh khat ti ho chu na, phat khat, phat ni, phat keh khat ti ho sung chu vainom in hichu kum ijat ham hung tia le, 1200, kum 1260 sunga, mite chunga thanei thei dinga, aban le hin in sim diu hin. Hiche chu, hiche lenggam chu hung hi in, ipi hung ti tam tile, ama chu thihel a kisat e ti chu. Hiche mi tin ham tile, alenggam thaneina chu, ahung kitoh tange ti chu. Ahin suhtan um e ti chu, ipi na suhtan ham ga veu te. Hiche chun ama chu sahem chu thaneina apeh jeh chun, mihon dragon chu ahouvun ti chu. Na, aban teng le, sahem tobang koi ham, ti thu hi na. Sahem tobang koi ham ti hi question mei mei hilou pi chu. Pathen challenge na hi chu. Ipi ti sei thei uvem, hoitah in ngai tau, oh, chi kan sei ding hi. Ni nunung teng le hin, Pathen chouna um hi chu. Ajeh chu ipi ham tia hile, Pathen hina le thaneina hi challenge, question um hi chu. Revelation hi vetna hile na. Pa, Chapa le Lhagao Theng hina alhem, lhagao thum ho hung doh jong kisei na. Hia chu Revelation hi in sim, in sim teng le, hung kicheh cheh cheh ding hi. Hijongle, chulang chu lut kit tapong kati. Hia hi, sahem tobang koi ham? Pathen chouna hi katina chu ipi jeh ham? Ama chu sahem chu ahou jeh u chun, sahem tobang koi ham? Ama tobang a hat koi um am? Ti question um lai a chu. Revelation bung 12 a answer ana kipisa ta chu. Hoilai a chu kipe a? Dragon toh kidou chu koi ham? Dragon toh kisat chu koi ham? Dragon le avantil te toh kisat chu koi ham? Michael le avantil te. Hena? Lai hi sahem tobang koi ham? Chouna hi chu. Ama tobang a hat koi um am? Kiphaosahna hi chu. Ahile, Revelation bung 12 a chu Michael min chu ipi ham? Mikhael kiti ve toh Hebrew pao na. Mikhael kiti thucheng hi ipi tina ham tile, Pathen tobang koi ham, hi kit chu. Nati mo? Hia chu last fighting hi kati chu. Hia hi Satan in sahem amanchah ding, sahem chu thaneina government power tua imu ho na, ina sei sei jing ho chu ahin manchah ding. Tua jong Pathen in amite amanchah ding, nasatah a lhagao gal hou chungchang thu hi hung hi ding chu. Hia chu Pathen tobang koi ham? Pathen miten iti ding ana. Sahem nungjui le sahem ho chun, sahem tobang koi ham? Ati diu chu. Ahile, Pathen tabang koi ham ti question chu ga donbut leu hen. Adonbutna ipi ade. Pathen tabang koi um a? Aum poi. Pathen tabang koima umlou chu na. Ahivanga, nahet diu khat chu. Pathen lim le mel agong, Pathen hung tah langa, leiset a tahsa phea hung soh chu koi ham? Jesu Christa chu. Hethem uva. Hia Jesu Christa idop sang ding u ham? Sahem idop sang ding u ham hung hita chu. Sahem chu ihou ding u ham? Van le leiset sempa, Revelation bung 14 dungjuiya, twikhanglen, twinah jouse sema, van le leiset le asunga thil um jouse sempa chu ihou ding u ham? Ti nai ta chu. Hijeh a chu, sahem tabang koi um am, ama, koi ham ama toh kisat thei dinga, ati chu le. He, challenge chu. Ahivang Michael le vantil ho um ta chu le na. Imu thei louva gal eisatpi diu. Ahile, Satan in mihem amanchah ahile, amaho toh ikidoupi ding u chu koi hiti kit ta. Pathen mite chu. Anjo teng le koi ho ham in simdoh diu chu. Aban chun sim le, hiti chun hamhoi thona le Pathen taitomna a thuseina kam apeuve. Aban teng le, chule lha 42 geiya thilbol dingin thahat thuneina ape tauvin ahi. Chutah chun Pathen taitomna in akam katan ahi. Amin le achenna, chule vana cheng ho jouse ataitom tan ahi. Tunia isimdoh ho, ijil ho chu nan geldoh uva. Nan geldoh uvam, houbu chungchang isimdoh uva chu. Pathen taitom a, ipi tia, Pathen taitom a, amin le achenna, Bible a chu, achenna in chu hoilai ti ta, tunia chu, vana mun theng chungnung a um chu na. Hichan gei chu, chouna abol e ti chu. Koi ham van chan gei a chouna hin bol a hung kumlha chu. Lucifer, tua Satan iti pau chu chu la na. Hia chu hiche power nasatah hin mi sahem in hin manchahna ahin toh ding dan chu imu uvin. Ama hin hamhoi thona, abomination, itiu, blasphemy, itiu, Pathen taitomna, Pathen musitna, kamchang ho akamkai iti. Hiche chang 5 le chang 6 hi isim a hile, hoilai toh hung kilou kit nam tile. Daniel bung 7 bung 8 lang toh hung kilou kit chu na. Hia chu hiche pa hi, hiche thaneina lenggam hi, koima dang ahipoi, nidang a nasim jing u, Roman lenggam athumna pa chu hi chu. Amin le achenna chule vana cheng ho jouse ataitom tan ahi. Aban chu sim leu chun, chang 7 a chu. Chule mitheng ho toh kisat ding le amaho chu jou dinga ama chu thahat kipea ahi. Chule ama chu phungtin le mite tincheng chule paotin paotang chule chitin namtin chunga thuneina kipea ahitai. Ahile mithengte, Pathen tahsan, Pathen mite ho toh kisat ding. Na, thaneina kipe e. Akisatpi a chu ajo a. Daniel bung 7 bung 8 lang chu ajo e tia. Mithengte toh kisatna chu ajo am? Ajo chu la na. Mi tamtah ana tha chu. 50 million val. Konkhat lai chun 500 million ban ati chu. Ngaito tang o. Eimite, mi 100 lai thiu chu, gimnei ta chu, ikibol nau chu na. Eima, eima chun anep te nalai chu. Gasei sao dinga na. Ti sei dam, ikibol nau chu, keima sopi tah te ho jong jao hin na. Ikibol nau hi, vet ngam hi poi. Hijongle, hiche a, mithengte toh kisat dinga, thaneina akipe a, kum 1260 hi chu. Kum 1200, eiho kum ijat ham, kum khat hi nalai chu. Kum 1260 kisatpi dinga, thaneina ape a, ahin satna hi, tulai a museum a, aumdan ho, museum ho, ivetna, akibol gimna ho, mi kibolna ho, thusim ho, ijat chu, ngai ngam ngam hilou chu. Amavang, Bible in amaho chu, van gam lut dinga asei chu. Ipi jeh ham, Pathen thu jal a thi u chu. Pathen a kitah tah din jeh uva, van gam lut dinga asei chu. Aban teng le, Pathen a kitah tah a din u chu ivet teng ahile, Pakai Christa in ahoubung mite adalhah louna. Tunia Pathen thu seipa in, divine speaker pan asei ho chu. Christa, hiche houbung kiminphahna jouse a ho Christa introduction kipe chet chet uve ta, ana sim tang. Houbung kiminphahna jouse a Christa kiminphah tete chu. Christa in houbung hi itobangin, gentheina thoh henlang itobangin lhahsamna toh jongle Pathen in avengbit e ti hi imu thei u chu. Tunia jong nang le kei hi Pathen in itobangin lhahsamna um henlang, ikitohmona um henlang, na, hijongle eidalhah lou ahi ti nahet diu ahi. Hijeh a hilai a kasei nom khat umin. Eiho dinga ijildoh theiu chu. Tunia hi, hiche Pathen mi taitom a, Pathen mite bolse a, Pathen mite that hi, ama chu ahi ti chu abei abei chu. Ahile, tunia eiho hi ikikhol diuva kadei chu na. Tunia eiho houbung sung uva jong hi, nang le kei in ikikhol diuva, kei jong kikhol dinga kadei chu. Ipi ham itile, tunia hi, hiche mi bolsepa, hiche sahem hi ama ahi ti chu isei ule. Gangchal a koi ham kasei le, kichai jing thei chu, ihet jing thei chu. Ahivanga, a character pa hi ivet na hile na. Anjo tengle, sahem anina pa character jong isei ding. Hiche character hi ivet teng ahile, dragon hina character. Satan character ahin poh chu. Hia chu Satan manchah chu. Tunia jong hi houbung sunga ivet na hile, Satan manchah kium chu la. Sahem in Pathen mithengte abol gim a, atha a, itiu chu. Tunia hi nang le kei in jong ibol khel um chu. Ipi ham. Hiche kasei nom in na. Tamtah lah kasei man lou ding hijongle, hiche kasei nom hi. Ajeh chu ihoubung u hi na, Satan in ahot hi chu. Kitomo ding, kinah ding, adih dia insunga jong hi, akitomo pen jong hi mai thei. Ji le cha kikah a kitomo pen jong hi mai thei. Midang ho khun nop asah u chu, akitoh chu, ken nop a nop chu. Ahivanga, ihoubung sung u, kitoh tahtah lou tabang a i um nau. Insung jong boi boi jing dan a i um nau hi. Pathen ibel phat u ahi ti jong khat ahin, chule ihet ding u chu, Satan pa hin nasatah a insung u hi suhset ding, suhnopmo ding agot hi chu. Ajeh chu, Satan pa in van gam a insung nomtah Pathen insung ban acho chavei thei le nang le kei insung chu beicha khen a ajo thei chu. Amavang Christa toh, i insung uva Christa alubuh ahi teng le vang chun ima lo thei lou ding. Hallelujah. Hichu kahin gasei vang vei nom hin. Hia chu insung, houbung sunga hi, nangin nasopi khat, natahsan chom, chankhompi khat naseiset ding ahile, sahem lhagao nei kahi ti nakihetdoh ding. Nakihet ngai. Na, sahem chun Pathen mite chu asuhgim, abolgim, atha chu. Ahivang Christa in ipi asei uvem. Nasopi khat naseiset, ahile nasopi khat nalungthim a nahot jongle tolthat nahi ti chu la. Nanop uva. Hia chu houbung sung hi kitomo phat jong hitalou. Ikitomo uva jongle na, Christa ibel ding u, ikicham ding u, ikilungto diu ahi ti kaga sei nom vang uve na. Abana chun gave kit leu hen. Ama chu lha 42, lha 42 chu hetauvin kum 1260 chu ahin. Kum 1260 ma, Pathen mite nasuse a nathat chu koi ham, koima dang hipoi, Rome lenggam a thumna pa chu ahi, ti chu kichehsel in hichea hin imu tauve. Hichu chu, sahem, twi lah a kona hungdoh sahem chu ahin. Chang 8 na chun sim tadiu te. Chule leiset chunga cheng mi jouse ama chu ahou ding u, ahou ding u, hou hung hi kit ta chu. Ahou ding u hung kiti kit ta chu. Leiset chunga cheng mi jouse ti chu. Chi very serious chu. Leiset chunga cheng mi jousen ama chu ahou ding u, worship. Leiset bul kiphudoh til a pat na kithatsa kelngoi nou hinna lekhabu sunga amin kisun lou sese chu amaho chun sahem chu ahou ding u ahi ti chu. Hia chu tunia hi, hia ijildoh thei kit khat na chu, i hinna lekhabu a imin u kijih hinam ti hi ikikhol chil u ngai hi o. Pakai Pathen in thilbol mo kidang, mission a na natoh ho, Pathen thu a nahet ho, na success ho jeh chun kipah hih un. Amavang, vana namin akijih jeh in kipah in nati chu na. Hijeh a chu tunia hi, i vana hi imin u kijih hinam, ikikhol diuvin dei um e. Nakhang neiyan aum le ngai hen. Ipi sei tam, ngai taute, ngai in tin ingai lou le, sei ngai lou hi diu hi. Chang 10na. Gal hinga kikai dol, gal hinga kikai ding. Chamhem a mithat aum le, chamhem a lou ding ahi. Hichea hi mitheng ho thohhat tahsan a kilang ahi ati. Hilai hi ipi sei em, gal hinga kikai dol chu gal hinga kikai ding, chamhem a mithat chun, chamhem a lo ding ti chu na. Sahem hin, chamhem ana pat na. Apat chu na. Apat lutlut na mi million tamtah ana tha chu la na. Sahem hi mi jouse, vannoi a mi jouse na hou e ti chu na. Ahou thei uva ahile, hiche hi hou lama thanei lenggam, ahilou le leng tina hi chu. Hou lama thanei, thunei lenggam hi chu. Ahile langkhat a chu lenggam dragon, ahilou le lu sagi, aban teng le, lallukhuh sagi kiti ho chu lenggam political power tina hi kit chu. Hia chu hiche ivet na hile, religion lama jong, hou lama jong, hou le beh, sakho lama jong thaneina nei, langa state power, political power nei, state power, secular power nei jong tina hi chu, hiche lenggam hi na. Hijeh a chu, hiche secular power anei pa, mi tha theina chemjam chu. Ajeh chu chemjam iti teng ahile hin, Bible a hi Pathen thu jong chemjam kiti chu na. Amavang, hiche sahem hi Pathen thu chemjam a kisat lih hilouvin, hiche langa political, secular power, mi tha theina, na, armed forces, ja a mi tha theina pa chu. Hiche chu apat jeh a chu, ipi tia. Ama jong hichea chu kisat be ti chu. Hoitah in ngai tau. Pakai Jesu Christa in Peter koma chu ipi ana sei a. Jesu mat dinga ama chu Peter na chemjam asa doh le mi khat dol bilkol asa lha, asa lha chu na. Pakai Jesu Christa in ipi asei em. Na chemjam koi lut in ti chu na. Chemjam pan chu chemjam ma lou de ti chu na. Ipi jeh ahi de. Pakai Jesu Christa in political power affairs a, alenggam atundoh lou ding asei ahi chu. Hijeh chun, sakho hin secular power, political power ajah ding angai lou. Hijeh hin igamsung, inamsung uva na, tulai Pathen thusei hin. Pathen thu ahin sei popo le, igamsung, inamsung ti lele ve toh kajah nom lou chu. Ipi jeh ham, hou le bih hile, state political power kiti ho hi, umkho, chekhom thei lou, achom chom a um ngai chu. Ajeh na, ijeh inem tile, Pakai Jesu Christan, nagalmi ngailut ti chu la. Na, tilanga state chu ipi bol a, nagalmi chu that in ti chu. Ahile, state power chun ipi ham, force, AK-47 choi ding. Hou le bih chun ipi ham, Bible choi ding. AK-47 le Bible chu nakoi khom thei de. Hithei lou chu. Hijeh hi, kasei sei jing chu ken jong. Hou le bih hung hi teng le political power, secular lang hi, achom hi ngai chu. Ipi jeh a, ajo teng le, lenggam, sahem ani na in sei teng le, in seidoh diu ahi. Hijeh chun, chulai hi sei chu. Hiche chemjam, sakho lama chemjam Bible chu hilouvin. Secular lama state power, hun ama force pa chu na, state force, kiti taute, force, kijahna chemjam chu, Hiche lenggam, Rome lenggam athumna chun ana jah jeh a chu, ama jong chu hiche chemjam a chu kisat chu. Ipi ti hetthei uva. 1798 kum a chu ipi ana lhung ta. Roman Catholic Papacy chu Napoleon lengpa chun, a general pa, ama force asol a na. Ama chu aga matsah a, aga dalmang le, tua chu thidan a cha kona chu Papacy thaneina, thilbol theina, mi tha theina, hiche state le religion ani a, athaneina chu hung tang ta chu na, hung kisat lha ta chu. Hia chu maha kisat tan, kisat lim, ati chu Bible chun na. Hichea kona chu imu thei u ahin, abol bang bang chun ama jong, ama chunga jong akibol tan ahi. Hia chu tua jong hi ibol lou diu apha ahi. Hichea hin mithengte thohhatna kilange, ipi jeh a thohhat u ham. Persecution ana to uva, athohhat nau kilange. Thohhatna chu na, thi chan geiya ana pang u chu. Ahivang Pathen in chu jouse hi vengeance. Phu ana lah thotho ding. Bible a umsa hi. Nidang tin isei ding un isimdoh thotho, Revelation a um soh kei tai. Chang 11 a chuin sahem chom khat, okay. Sahem chom pa chu in sei taute. Sahem ani na pa hin ve taute. Chuin sahem chom khat ma leiset na, chang 11 na na, leiset na kona chom khat ma, sahem khat ati chu. Sahem chom khat ma, leiset na kona ahung doh kamu nahi. Ama chu kelngoi nouva tabanga aki ni anei ti chu. Aki ni anei in, sahem khat ahin, aki ni anei, aki chu ipi toh kilou e ta, kelngoi nou ki toh kilou e ti chu. Hiche sahem chu kelngoi nou toh akilou e ti lou pi chu. Aki joh chu. Nai ti ma? Sahem khat um in, aki chu kelngoi nou ki ni tabang ahi ti chu. Chule ahina chu ipi ham tile, dragon bang bangin thu asei e. Hichu koi kiseina hita dem. Chang 10 na chu sahem hi akisat lem e ti chu na. Iti kum a chu kisat lem ham? 1798 kum a chu. Ahile 1798 kum vel a gam hung kipan doh chu ipi leng, ipi gam ham ti ihin vetna hile history a gam dang imacha umlou chu. America bou chu. Hiche a aseina a khat chu le tui a kona hung doh e tia, mi tamtah lah a kona. Ahivang a chu hi leiset na kona e ti chu. Sahem chom hita chu na. Hia chu leiset na kona hung doh tia hile sparsely populated. Mi lhomna lah, mi umlouna lah tina chu leiset na. Ahom lah a kona hung doh. America na kholdoh pa chu koi tai, amin chu? Christopher Columbus. Aman na kholdoh a khu, mi tamtah ana um a. Umlou pi chu na. Gam ong that hi chu. Hia chu America population hi vetna le na. Ihet theinau anai pen kiti le 1701 a hi lakh ni ham khat bou nalai chu. Mi lhom dan dan chu. 1700, 1700 kum masanga chu ga ngaito ta mi ijat um ta dem. Lhomcha khat bou um ding tina chu. Nei thim uva. Ahivang 1700 vel a chu lakh ni ham khat bou um nalai chu. Lakh thum jong lhing lou. Ahin, 1798 vel tile, America te independent amu kum chu ipi ham. 1776 a, America te independence amu chu. Hichea chu independence amu uva chu amaho gam lentah hilai, hilou laipi chu. Gam neocha khat, imacha jong hilou laipi. Na, hia chu, hiche gam history a vetna hile, 1798 vel a, papacy akisat lim kum vel a, gam hung khangtou pan, hung khanglen pan chu America te bou ahi. Ahile, kit ni nei chu kelngoi nou bangin. America history jong hi vetna hile, phase ni nei chu. Khat chu ipi ham tile colonial period. Ama hi colonize ni chu. Abana chu, anina chu constitutional period. Ni nei chu. Na. Ahile kini ati jong chu ahung kilona hung um chu na. Ahile kini ati hin ipi akona mong mong ham ti hi in sei diu hilou hen. Kelngoi nou bangin kini anei ti chu. Kini anei chu ipi vetsahna ham tile. America hi gamdang, vannoi leiset a gam hung um jouse toh kibah louna khat um chu ipi ham tile, civil le religion hi achom chom a ahin khen u chu. Civil power hi achom a function. Religion jong hi achom a. Freedom of religion ahin nei u chu. Gamdang a chu aum khalou chu. Lenggam ijat um a chu aum lou chu. Hiche teni lenggam teni hi ni ni um. Ahile, veleu chun hiche sahem hin lallukhuh anei a, crown anei a, anei lou pi na. Hia chu hiche hi lenggam hi anjo a lenggam sanga chu jat chom diu chu. Leng umlouna gam hi chu. Hethem tauva. Leng umlouna gam chu America hi chat kit chu. Ahile tulai a mi konkhat loi chun America khu House Party ni um chu na, ipi ham. Democratic toh Republican. Kini ti chu, chu aseina hilou pi hijongle. Ahung kilona chu na, ahung chi dan, ahung dih theina tapa chu kahin sei. Hia chu America hung khanglen in. Ahile, America hi gam neocha hinalai chu chulai chu. 1800 lai hung chu gam, they are nothing compared to other countries. USSR ho bang chu, oh, gam lentah, gam nasatah, super power na chu chu na, USSR, Russia tiu na, United Soviet Union, het diu da. Power na chu a, ahivanga, Adventist te chun America hi super power hung hi ding ana ti sao ta chu. Koiman atahsan lou. Ahivanga, World War hung kichai a ipi hung ti ta. USSR chu hung keh lha ta chu. Ahung keh phat na koi hung super power hung hi ta. America hung hi dap pe. Hia chu lenggam nunung pen hi prophecy dungjuia asei ding ahile super power nunung pen Pathen mite hin tongkha ding hi America te achaina pen hi ta chu. Super power nunung pen hi ta chu. Leiset a. Kasei dan chu namat them uva. Ajeh chu, Bible a lenggam hung kiminphah ho hi na, vannoi a super power ngen hi chu, from Babylon till America chan hi. Super power choi ngen hi chu. Ipi jeh a amaho hung kiminphah ham tile, Pathen mite hin sugenthei ahi jeh uva hi. Kiminphah chat chat hi chu. Hia chu Pathen thusei hon. Lenggam dang, for example, Chin dynasty, China te dynasty hon, lenggam len ta hi chu. Ahivang China ten Pathen mite toh kha kha lou pi na. Amahon hi, hiche America hin ipi abol ding ham tia ahile, dragon bangin aham e ti chu. Dragon banga aham e ti hi aseina a point khat umna chu hijongle. America history le tu naicha kum phabep chi ho a kha, a condition ama moral langa jong a down dan ho kavet ding ahile na. Dragon character mong mong hi kati chu. Hichu chu ipi tina ham tile, chulai a kelngoi nou banga kini nei chu. Christian chu, Christianity hi profess abol chu. Kelngoi chu, kelngoi nou chu ipi vetsahna Bible a. Pakai Christa vetsahna chu le na. Amaho hi Christianity chu profess abol chu. Ahivanga, koi bangin ham e ti a. Dragon bangin ham e ti chu. Ahinau, a character, ahina tahtah pau chu dragon tabang hi ve tina chu. Dih am. Adih lulu na. America te influential dan dan chu na, gimnei chu, super power a tu sese lou. America te neokhat asam itai, ahin he, eihon kihe le chu. Nati lou ham. I Prime Minister pau in koi copy ong, America te copy chu la, Aadhaar card adu da hung kon doh ne koi a copy a. America te copy chu na. Amaho bol bol kibol chu lai vannoi leiset a hi. Kei ka lungtong kha ka heimil ji lou themkhat hin sei leng. America jong hi, America White House a khu masanga chu, masang lang peh a chu. White House ho, Inpi Parliament ho khu, Ten Commandment ho kitah chu. Ahivanga, chu ol ol a, morally decay na, ol ol a hung thi suh suh ta chu. Chu hung kiladoh ta. Ahile polanga Ten Commandment songa kijih kitung khat um chu. Monument tabanga na. Song eihon itun banga kitung hi chu. Ahile iti kum tam 2016-17 lah toh iti chu tama chu. America mite hin, Pathen anei talou dan dan chu na, dragon tah abah tah dan dan chu. Hiche Ten Commandment chu, pasal khat in car atol a, yai, atam ana, tahset chu. Hiche geiya chu Pathen ahotna ta chu. Pathen hina, Pathen principle, Pathen character kijihna ho, ahotna ta chu. Ipi ti hetthei uva. America hi veleu chun pa lesbian, gay, LGBTQI, ABCD, lhingset di, lhingset uva di ta ho. Na, masa chu gay, lesbian, gay le kichai tai. LGB, bana T, Q, I, O, P, Q, A, B, C dan lhingkei di ta ho na. Satanic houbung ho nasat pen na jong hoilai ha. America gam chu le na. Hiti ho hi vet jou kei a, thil ta, many factors, vet thei, seidoh thei dimset um ahi. Hijongle, isei jou lou diu ahin. Hiti ho chu ahin, ahile dragon bangin aham e kiti hi, aledohna chat ipi hintem. Alangkhat a, side langkhat a vet lou theilou ho, thil themkhat isei thu ahin na. Dragon bangin aham e kiti hi ipi kiseina ham. Satan bangin aham e tina jong hi thou ahi na. Ahivang, isei nom u chu. Hiche dragon masa, lenggam thaneina hinpi. Hun nama, ahilouleh force hin mang ji, mi hin that ji, Pathen mite hin that ji, Jesu Christa apenna hin that gup. Hiche power chu. Hiche tabang chun aham e ti chu. Hia chu, abana chu sim leu chun, hung kicheh cheh, hung kiseh diu diu di hi. 12na chule ama chun sahem masapa chu koi ta, Rome lenggam a thumna chu chu na. Papacy tiu chu. Thuneina jouse chu ama angsunga amangchan ti chu. Koi thuneina amanchah a, America in Roman Papacy thuneina amangchai ti chu. Ipi ti amanchah min sei diu hi. Amangchan ahi. Chule ama chun vannoi leiset le asunga cheng ho jouse thihel a kisat kiledoh kit sahem masa chu ahaosah tan ahi. Hiche hi ahung lhung ding thu ahi. Tunaicha hung lhung vah ding ahitai. Hung lhung ding ahi. Hiche ipi seina ham tia ahile, sahem maha kisat lim chu hung damdoh ding ahi chu. Koin adamdoh sah ding ham? America in adamdoh sah ding chu. Tua hi sahem hi adamdoh tabang hita chu. Ahivanga, ahin damdoh sah ding chu America te chu. Ipi ti adamdoh sah ding ham tia ahile. Tua hi, Roman Catholic Papacy khu vannoi leiset a athunei dan dan khu. G20 summit ho jong khu na ve tau. Ama policy jih ho. Pathen hou ding dan, vannoi leiset hi ipi ti plan in i save diu ham, ti ho hi na. Ama very influential. Vannoi leiset a thunei vaihom ho, America President ti tau. England a Prime Minister ho ti tau. China ti ho ti tau. Muslim ho ti tau, Hindu ho ti tau. Akisah pi thei dan dan le. Protestant lamkai ho jouse jong, hoitah a kichibai u ta chu. Na, ale la ta chu. Ho jouse kipumkhatna ding, kivaihomna ding, one world religion jong semdoh sang ahi chu. Hiche jouse, aguilhun jouse kavetna hile na, khat bou vat hi chu. Ipi ham, America in amaha chu ahin suhdam ding chu. Ipi maha ham, mi thatheina maha chu chu. Secular power chu. Tua hi religion a, influence a, full damsel ahi ta chu. Tua ahung damdoh ding hi ipi ti hung damdoh ding ham tile, hiche state power, civil power ahin jah a, vannoi leiset a dan le mol ho ahin semdoh ding, ajui lou lou chu, that, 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 ahin dikit ding chu. Hichu hung damdoh ding ahi ti chu chu. Hiti ma chu na. Hiche a chu, tunia, eihon ibuipi diu chu ipi ta. Christa toh ikinei tahtah u ngai hi. Hichu chun aban chu sim leu chun. Vannoi leiset chunga cheng ho jouse, thihel a kisatna kiledoh sahem masa chu ahaosah tai ti chu. America in dan le mol ahin semdoh ding. Dan le mol ahin semdoh le, India teng chu phet best friend hiu chu la, na. India te toh America te chu best friend hiu chu la. Dan le mol ahin semdoh phet hung lhung le ti chu. Hichu, hiche dan thu ahin semdoh ho, Pathen dan toh hung kikal ho chu. Min ajui teng le, sahem melchihna ahin nei diu chu. Hethem tauva. Hichu chu ahin, vannoi leiset mi jouse ho, ahaosah tai. Bible chun ipi asei a. Athuna nunung, ahilouva le, akin nabol u, mipa chu nanga dinga na Pakai ahi ti chu. Eiho chun Satan chu hung kilah a ibohkhup lou mei thei chu. Ahivanga Satan pa athu le ama kin ibolna a chu ama kihou hi chu. Adam le Eve jong chu akilep lhah ahet hon a, ahet hon lou pi na. Ahivanga athu angai hon pa chun Satan a akipehlut na hon avetsah hi chu. Hia chu chonsetna lha kiti lhep lha am hon. Tunia jong hi, sahem in thu asei hi ama a kon hilou chu. Hiche asunga cheng, asunga natong, dragon, Satan pa, agilou pa, na, mihem la pa, natoh thilbol thei ho chu, ahung umdoh teng le, chuchu inun a le, athu a inun a, athu a inun a kona, akin ibol pa chu, hicha kona chu, vannoi leiset pumpi lhep lha aum ti chu. Sahem hou kiti chu hung ti chu. Athu a inun teng le na. Chutia chu sahem mitmu a chule melchihna tintang abolna dinga thahat chu ama chu akipe ahi. Hichea chu aman vannoi leiset chungcheng ho asuhlamvai ahi. Ama chun leiset chungcheng ho jah a chemjam a kisat lim kiledoh kit sahem chu alim khat semun ati kit ta chu. Milim hou um kit ta chu. Hiche phat dang teng le, Revelation 17, 18 lang isim teng ule, ha, hilchen nau tin. Milim houna um kit in, sahem houna um in, chule, 15 na, chule sahem lim chun thu asei theina dinga, chule, chuche sahem lim chu ahou lou jouse, akitha theina dinga. Koi ham? Mi that ji chu. Hiti chemjam hi ham mi that ji chu? Hilou pi na. Ipi ham mi that ji chu? Civil power. Masanga chu chemjam. Tengcha hi, tulai chu ipi ham? AK-47 na ti ho chu ta. Mi tha theina dinga, ama chun sahem lim sunga chu hinna hu akhum ding ahi. Ipi hinna ham? Masanga ahinna pa chu ahin khum ding ahi. Athanei thilbol theina chu. Hichan geiya chu thaneina kipia ahi. Hicha chu hung thanei le ti chu. Hia chu, Roman lenggam hi Pathen houlouna, aban le lenggam 10 a hung kivaihopna, aban le athumna papacy ti pau chu. Na, akisat lim pa chu ya, aban le, aban a hi, tua, tu imasang cha khet uva, tunaicha hung um ding. Alim, akisat lim hung damdoh ding pa chu. Hiche chun America toh hung kikhot jop ma na hin toh ding ahi ti abei lama het thei u ahi. Chule ama chun alen aneo, hoitan ngai tau, alen aneo, ahao avai, chamlen le soh, hicheng jouse, mi jouse tina ahi. Hiche jouse chu akhut lam uva ahim, achal uva ahim, melchihna aban neisah e ti chu. Amin number neilou chu, cho thei talou, jo thei talou ahi. Hiche teng le chun in het diu ta chu. Hiche amin number hi ipi ham? Hiche amin number, amin, min number ati chu na. Ipi min ham? Revelation bung 13 chang 1 na chu ipi ti a, ipi min ati a? Taitomna min ati chu na. Hiche sahem in anei chu amin number chu, amin chu taitomna min ahin, taitomna min number chu ipi ham ati a ahile, anoi langa chu isim a le, 666 chu ahi ti chu. Hia chu, alen aneo mi jouse, melchihna neisah e, sahem melchihna. Hiche, chule chuche sahem melchihna, amin chu ahilou le, amin number neilou chu, cho thei talou, jo thei talou ahi. Hiche hin, chihna, hiche hin, hi, hetna chihna kilang e, lungthim theman, hiche sahem number chu sim hen. Ajeh chu, hichu, mihem number ahi. Hoitan ngai tau. Amin number um a, ipi min ham ati le, Pathen taitomna min. Hia chu, Pathen taitomna min number um a, hichu chu sahem number ahi a, sahem number chu mihem number ahi, ati chu. Nan hethem uva? Hia chu, hoitah a Bible isim a ahile, 666 chu, mihem number, sahem number, taitomna number, taitomna min umna chu ahi ati chu. Amavang, number 666 hi sahem melchihna ahi ati lou pi chu. Oh, Bible chu hoitah a sim le. Hia chu 666 kiti hi hung kitah ding hilou pi chu. Amavang ipi jeh a, Bible chang tamtah la, lai seh seh a hi sahem number 666 khatvei bou kijihna. Sahem chungchang kiseina khatvei kiseina hi. Ipi jeh a hung kisun ham tile, hiche number hi Pathen taitomna min number ahi ti chu. Hia chu mi konkhat in na, computer ho bang khu 666 asoh chu. Anything calculate bol ta 666 soh thei chu. Hethem uva, amavang Bible in ipi sei a? Hiche number 666 hi ahethem hon calculate bol uvin. Calculate nabol teng ule nahet ding u, hetna chihna um chu ipi ham tile, amin number, Pathen taitomna min, sahem. Anjo sahem chu ka, papacy chu chula. Sahem number ahi ti chu. Sahem melchihna ahi ti lou pi. Hia chu, iti chu 666 chu Pathen taitomna hi ham ati le, amin a kona chu kihedoh chu. Amin chu ipi min tia, Pathen taitomna min ti chu. Hia chu, papacy in min anei khat chu ipi ham tile, Vicarius Filii Dei ti isei jing keu chu na. Ipi jeh a chu kiha sei ham tia le, amin number chu taitomna min ahin, hiche taitomna min number chu 666 ahi kiti chu. Hia chu Vicarius Filii Dei khu ikhotna le 666, 666, six train ti chu hung soh chat chu na. Ahile, ipi jeh a chu line 666 chu kipe ham tile, hichu sahem melchihna ahi tina kisei hilouvin, koi ham, hiche sahem chu ahetna dinga kipe maimai bouve kati nom chu. Hethem tauva. 666 nei chu koi ham? Koima power anei lou, America in anei lou, China in anei lou, Europe ma country len len hon, England kiti ho, India kiti ho anei lou pi chu. India in jong Aadhaar card du da ti ho jong hi thupi nai sai lou, anei lou pi chu. 666 Pathen taitomna min nei, min number nei chu koi ham. Papacy bou chu. Hethem ta ba. Hia chu mi min mo calculate na che hi jong hithei chu me mo ti thei lou pi chu. Hia ipi jeh a chu kan sei ham. Pathen thusei kon khat ho hen na. 666 chu mo calculate le soh thei chu me ti chu. Ahivanga Bible in ipi sei ham. Hichu ijui a hile. Koi ahi kihetchan ahi. Hichu chu ahin. Ahile. Hiche laiya Bible Revelation bung 13 chang 18 na kichai tam. Kichai lou chu. Nikhat na kasei banga Revelation hi bung chang ahop khen uva hi. Ahop tel nau themkhat chu. Revelation bung 13 chapter akichaina hi aban umna lai chu. Hiche laiya hi sahem melchihna nei ho um ta chu na. Mi jouse alen aneo aho avai le cham len le soh chu sahem melchihna nei sai ta chu na. Cho thei lou, anei lou chu cho thei lou, jo thei lou. Cho thei lou, jo thei lou, ahilou le sahem melchihna nei lou. Pathen melchihna nei ho chu koi ho ham abana chu in sim diu ahi. Revelation bung 14. Hichea koi ham akisatpi ding. Ahilou le koi ham sahem tabang tia akidoupi ding, kisatpi ding ho chu koi ho ham. Lhagao a mit mu thei louva chu Michael le avantil ho ahi a. Ahivanga tahsa a mu thei ho chu koi ho ham. Pathen mitheng ho ahi chu. Bible in ipi ti sem hin sim diu vo. Revelation bung 14 chang 1 na langa chu hin sim ta diu vo. Chujou chun, kelngoi nou chu Zion mol chunga chun adin kahon. Mi 144,000 toh ahi. Amaho chu achat louva ama min le apa min akijuna ahi. Amen. Chulai chun ga khongai ta diu te na. Koi ho ahi tia. 144,000 ho chu, 144,000 ho chu ahi ti chu. Koi ham akisatpi ding, koi ham ama anga ding ding, amaho chu chu. A answer chu na. Mu thei louva apanpi ding chu koi ham? Michael le avantil ho. Ipi ti het thei vang. Daniel bung 12 chang 1 na sim tau. Daniel bung 12 chang 1 na. Hiche kiten kidin tena laitah a koi ham Pathen mite hin dinpi ding chu. 144,000 hi nidang tena isim diu. Oh, phat umlou ahi jeh chu. Pathen mite, ni nununga faithful. Sahem hou lou ho, sahem melchihna kilah lou ho, sahem lim hou lou ho chu 144,000 ho ahi ve ati chu, abei lama chu. Na, hichea kidouna, gimnei tah, ahung um tenga le, Pathen mite dinpi ding, tha ding, mat ding, ahin got ding le, Pathen mite dinpi ding chu koi ham, hin sim o, Daniel bung 12 chang 1. Hiche phat hin le, mite chunga thunei japang leng chapa loupi pen Michael chu, ipatdoh intin, chuteng le gentheina phat khat jing hung ding ahi. Hitabang phat hahsa hi mihem jat hung umdoh a pat, hiche phat geija soh kha bang lai ahi. Hijongle hiche phat teng hile, namite chu kihuhdoh tei ding ahi nai. Lekhabua amin kisun jouse chu aboncha kihuhdoh tei ding ahi. Amen. Hung kimat thei a. Lekhabua amin kisun ho, Pathen mite ho chu, koin hung dinpi ding tia. Michael in dinpi ding chu. Loupi lou ham. Langa vannoi jousen, sahem tabang koi ham, akidoupi ding koi ham, tia le, langa Michael min chu, Pathen tabang koi ham, Jesu Christa ahung in dinpi diu kiseina ahi na. Pathen tabang koi ham, akidoupi ding koi ham, kidin tena nukhah pen. Armageddon chu hung lhung ding chu. Isei ma bang, Armageddon kiti hi, Nuclear war ho hilou. Gam le gam kidou ho hilou. Lhagao gal nunung pen chu. 144,000 ho chu achalpang uva ipi kijih atia. Pathen min. Pathen melchihna kijih kitat hita chu. Melchihna kinam hita chu. Bible chang langkhat a chu isim le 144,000 ho chu Pathen melchihna kinampi masangin ati chu na. Vantil hon buina chu lhadohna ahiuvin ti Bible chang um chu. Ahile hichea hi Pathen melchihna kinam hita chu. 144,000 ho chu. Pathen melchihna hoiya kimu a. Genesis langa imu tau chu na. Exodus bung 20 a um chu. Pathen melchihna khat bou um chu pi ham. Van le leiset sempa ihou niu. Pathen in nang le kei kikah a kimelchihna, cholngah ni kape, ati chu chu. Hiche cholngah ni hi outside, apolama melchihna hi chu. Asung lama melchihna chu Christa thisan a melchihna hi ding ahi. Hia chu Christa thisan a sop theng hi ngaiyin, athupeh cholngah ni jong init ngai chu. Ajeh chu, chuchu center fighting agenda hi ding ahi chu. Christa na sop theng a na um louva, cholngah ni nit jongle pan na bei chu. Melchihna chang didi hi. Ajeh chu, Bible in ipi asei, Lhagao Theng in melchihna chu anam ding ati chu na. Ahung nam ding chu Lhagao Theng hi chu. Hia chu asunga jong nam ihi ngai, apolanga jong chu nam ihi ngai chu. Hethem tauva. Hichu poimo hi. Hichu chun chang 2 na hin sim o. Chuin vana konin tui tamtah gin lheh lheh le van gin lheh lheh aw khat kajan. Aw chu seleng tah, thingpon seleng tah, chi atumu gin toh abang dingin ahi. Chang 3na hin sim pei lang chang 5 chan. Chule amaho chun laltouna anga venhing mi ho chule upa ho anga jong chun nathah kitoh tah in phat asah uvin ahi. Chule vannoi leiset a kona achohdoh mi 144,000 ho tailou chu adang koimacha in hiche la chu kichoh them theilou ahi. Amaho chu numei chunga kisuboh lunghel ahiuve. Amaho chu sohkha alung lai hel, nungah thengsel ahiuve. Amaho chu kelngoi hung chena chana anung ajui le chu ahiuve. Pathen a ding le kelngoi lou dinga aga masa tia amaho chu mihemte lah a kona kichohdoh ahitauve. Chule amaho chu agamsung uva thujou pot hekhalou hel ahiuve, nona bei hel ahiuve. 144,000 chungchang thu sei teng le, hiche Bible chang hi acheh chai a kahin hilchen ding ahi jongle, laiya achaina thukhum kha dinga themkhat kahin ladoh ding ahi. Hiche la thah chu koi hon asah thei e tia, 144,000 ho bou chun. Lhandoh ho chun. Ni nununga, sahem le, alim le, amelchihna hin kidoupi ho chu, 144,000 ho chu hung hi diu chu. Hiche hi symbol hi chu. Tahsan chate jouse dingdet ho chu. Adingdetna, sahem melchihna jong kilah lou, cho theilou, joh theilou hijongle, Christa thisan a sop thengsa, melchihna kinam ho, Pathen melchihna kilah ho chu. Hia chu, mi tamtah hin sahem melchihna hi buipi a, Pathen melchihna hi abuipi lou hel kit chu. Sahem melchihna buipi a, nasatah a, thentu sei a, ima jouse chan ngam jong um tho chu. Ahivanga sahem, Pathen melchihna ipi ham itile, he pha kit lou. Sahem melchihna, Pathen melchihna nanei lou le, sahem melchihna nanei ding tina chu. Apang pa vel um lou hi. Oh, mi hop niang kikhom ding. Hia chu lai hi vet kit na hile, in chai diu hitan. Amaho hin, la thah asah uvin, hiche chu, amaho bouvin asah thei ti chu. Vannoi a midang ho asah thei. Ipi jeh a chu asei ham tia hile. Tunia na, tahsan chate, anunnom, mi vangpha ihinau chu, blessed ihinau chu, ipi ham tile, hiche hi kimudoh thei chu. Eiho hin, Paul ho seijui ho sanga, thuloupi ihet hi chu. Nanop uvam. Ajeh chu gospel Pathen natohna plan of salvation hi, alhingkei a ihet hi chu. Abul a pat aleh chan gei, akichaina chan gei ihet hi chu. Chukit le hiche, Daniel bung 12 chang 1 a isei bang uva chu, genthei hahsatna nasatah hung lhun teng le hiche a hung galkai ding ho chu, amaho chu va, thisan a sop thenga purified thengsat ding ahi ti chu. Na, numei a kisuboh lou, ati ho chu ipi seina. Babylon notinu. Hiche sahem le, amelchihna le, sahem melchihna le, sahem lim ho a kisuboh lou. Pathen thupeh nitna, Christa a sop thengsat ho chu. Aseina hi chu. Hethem ba? Het amaho chun, hiche la thah bou chu sah thei u hi ti chu. Ipi la ham? Huhhingna la hi chu. The song of redemption. Mosi la ngai chu isah diu ti chu na. Mosi la ngai chu ipi ham? Egypt a kona ahin puidoh huhhingna, lhatdohna la chu hi chu. Hia chu Daniel bung 12 chang 1 na chu Michael hung dingdoh in tin aphatcha amite chu ahuhdoh ding hi, redeem. Ahuhdoh ding hi ti chu. Eiho hi huhdoh a um diu chu. Ipi jeh a, genthei hahsatna ito diu chu. Tha ding mat dinga hung kigong diu chu. Hiche lai a, nasat lai tah le chun. Pakai Pathen in asei chu ipi ham tile. Akisuh, genthei hahsatna akisuh cham lou va le Pathen mite, koimacha huhhing a um lou ding ti chu na. Suhcham a hung kit ding ahi Pathen, Pakai Pathen in. Eihuh ding u, eihuhdoh ding u ahi, atin ahi. Amaho chu, 144,000 ho chu, leiset a kona huhdoh a um ho ahiuve. Aban teng le, amaho chun ipi ban chi kasei ding, kasei ding tai. Amaho chun, kelngoi nou chu, achena jouse, achena tina ajui uve ti chu. Pathen miten Pakai chu hoiya, ipi ti jui, vana Pathen, Pakai Jesu Christa vana um chu la. Ipi ti jui uvem, tunia kihil lou chu cha chu. Hethem ba? Pathen mite chun Pakai Christa achena jouse hoilai che a. Alampi chu hoiya imu ti uva, Pathen houbuh a chun imu e ti chu na. Pathen houbuh sunga chu amaho chun ajui, ajui hi chu. Houbuh mun theng chunga chu anatoh a chu lai chu ijui lutna chu. Tua houbuh mun theng chungnung pen a natoh a cha chu ijui lutna chu. Hia chu amaho hin ache Pakai Christa achena jousen ajui e ti chu. Pathen thu te hung kimat thei chu na. Pathen loupi e. Hijeh a chu amaho hi first fruit unto God and to the Lamb. Amaho a chu themmona beihel hi diu ahi ti chu. Pathen laltouna angsunga chu. Tunia hi themmona beihel ihi theinau hi alampi khat bou aum e. Christa thisan chu ahi. Hijeh chun sopite ho, ipon u hi. Eiho itobangin chonphat ding bou jongle hon, kang pon bang i-ah thei lou diu ahi. Bible chang achaina dinga, isim nom u chu, Revelation bung 16 na, nikhat in isim tauvin, hiche gal nunung, hiche kidouna, hiche kidintena, nasatah a hung um tin le, ipi sei em. Behold, veuvin, keima gucha bang kahung ding ahi, koi hile, avon, kivettup ma, Na, avon kivettup ma ho chu anunnom ahiuve. Ajeh chu amaho chu von akivettup ma le, amaho chu sagoh kivah umlou na diu le, ajum u. Akihuh na ding, ati chu. Hijeh chun tunia hi Christa thisan a sop thenga um ngaiyin, Christa houbung minthenga ijui lut ding uva le, Pathen thupeh nit te ho. Tahsa le lhagao a damtheina te ho. Pathen thutanna phat ahung lhung tai. Tunia Pathen thutanna um a kahi a le, ipi kabol ngai em? Christa in thempu chungnungna atoh ahi. Tunia kachonsetna jouse kaphon ngai e. Kachonsetna ho niseh a ol a la kakibotpi ngai e. Jacob in, na, a upa akimupi kona akibot banga chu, Pakai vantil akibotpi banga chu, Pathen akibotpi banga chu, tunia hi taona a ibot, ibot, ibot jing, Pathen ibot ding u. Chonset hi iphon, iphon ding u. Niseh a lhagao a penthahna hi nei. Ajeh chu penthahna masa tui a penthahna chu nei ta, ajeh chu lhagao a penthahna hi nasatah a iboipi ding u, ipenthah ding u. Chutile, Pakai hung tengle, nolna bei nahi ti chu. Pathen thu na oi a, Pathen thu na jui a, Christa thisan a sop theng nahi jal a chu, nolna bei a nakisim ding chu. Eima bol vang chu hilouvin, eima thilbol phat vang chu hilouvin, Christa chonphat le ama alhin jou jeh a chu. Nolna bei, chonsetna bei a kisim ding ahi bouve. Hijeh chun, tunia hi, Pakai lenggam a kimuto ding le, hitobanga Pakai in ahung tengle. O, michonpha, nolna bei, ahilou le, o, kasoh, michonpha, kacha, tia eisan theina diuvin, tunia pat in thathah jeh kit utin, ithusei doh ho jouse, ichei khel ho Pathen ngaidam utin, isei doh ho kha ho jouse Pathen phatthei boh peh tauhen.